Myanmar की military junta की मथक्ता लाल हौरिबा कुकी लाल हौबो मसेल हातोकनबदा कुकी मरी सिखरबा मतुंग ngarang ngangkhai lanthoktuna India da chenselakpa कुकी militant ama yauna mari turel da Iraq naduna sire haujuk phawbada apunbada sikhiba कुकी masing nipan sukhre Police the physical assault tawbada senaba Arambai tengol gi mioi taruk phare hade ngarang numidang police control room na thadrok serol amada mamang tha gi mapan da Bisnupur district sa thakhiba ban manungda Manipur police ki officer amasung person sing the physical assault tawbada senaba Arambai tengol gi mioi taruk phare hade faraba sing de Imphal West district ki Govindagram awang lekai digi Laisam Sarahal Elai Sana sahi kun ga taruk Laisam Risikan sahi kun Laisam Premchan Elai Skandrang sahi taraga nipan Bisnupur district ki tera khongsang bi ward number 2 dagi kangbam nongdamba sahi kulumdoi Imphal West district ki manung chaliba kangmong maisnam lekai dagi sarangthem Rabi Chandra Elias Rabi sahi kun gani panamasung Bisnupur district ki Loremba maning lekai dagi Yumnam Jaswan sahi kun gani thoini haide ZRA na makhoi designated camp masing hanthaba ngamloi haina sikang khangbadagi Kuki group ka MSA gi marakta wari sanaba mahayan ba ngamdre hari Su accident ga mari lena New Delhi da Ministry of Home Affairs samadi Kuki National Organization amasung United People's Front ki marakta wari sana ki badu Zomi Revolutionary Army ki maikai dagi makhoi gi leriba designated camp ki masing hanthaba amadi mapham nauna hongdo hongjin tawba ngamloi haina sikhang khangduna leibadagi tangka kaya thokna chatharakiba Su extension ga mari lena ba mipham adu mahayan ba ngamdre haidi wafam asi digital media power corridor na report torakibani report asiki matungina haukiba sahi 2008 da Government of India, Government of Manipur amadi Kuki militant organization singa loinana maikai ahung ge marakta tripartite talk chathaduna sahi adumaktada suspension of operation sugi khoyek pinaduna lakhibani Mizoram ki Sakma Autonomous District Council da tha taruk governor rule thamjinkhre Mizoram ki Sakma Autonomous District Council CADC da ngahak leitana rajniti ga oiba charang na bathokpada gi Mizoram ki governor BK Singh na ningthauka bu numita gi hauduna tha taruk ki oiba governor rule thamjinkhre wafam asi Department of District Council amadi Minority Affairs na notification thoktuna khangalaki bani serol na makhata na hai Sakma Autonomous District Council na kon mafam singda president rule thamjinkhiba si haukiba jun tha gi tara tarukta chief Executive Member Monil Kumar Sakmabu no confidence motion da maithiki Monil Kumar Sakmana no confidence motion da maithik raba matung hangduna leriba CM gi phamadu haukiba jun thagi ani da BJP gi leriba member nipana hujik Mizoram da lengak pairiba Zoram People's Movement defect tawduna Lakhan Sakmabu taramathoi suba CADC gi ahum suba CM oina bagidamak sogat ki ba laikhrabane Department District Council amadi Minority Affairs na thokiba notification adu da Sakma Autonomous District Council da ngahak leitana Rajniti go iba thokliba sarang na basna maram oiduna tha taruk governor rule thamna na bakhangan khibani hiramasi gi matang da Mizoram gi governor BK Singh gi makai degi CADC gi makhada leriba Longlai district gi administration pumba hariba district asigi leriba deputy commissioner da council power pumba sinakre Longlai district gi deputy commissioner na hariba council power asi sijinaduna tha taruk natraga makhata na hiramasi gi matang da notification ama thoktriba phawba Longlai district gi thabak thoram punamak mahakilusing makhada pangthokna bu sukhangan khre Manipur da NRC tawgadabani hairabasu Prime Minister na yadri ILPS su maming khaktagi oina sana haloidabani haina bimol akoijamna phongdokkhre Manipur da leba asagi yumthangnariba Myanmar amasung Bangladesh na sing balebak singdagi illegal immigrants sing sangsilakle hairaduna state asigi miyam amasung miyam velup sing na Manipur da su National Register of Citizen NRC gi tawgadabani haiduna akanba demand toroklabasu haujuk phawbda union lengaki maikaidagi demand asigi matangda hoini maini haidana leirakleba phibam asigi matangda Inner Manipur Parliamentary Constituency Congress MP Dr. Angomsa Bimol akoijamna Manipur da NRC tawgadabani harabasu leba asigi Prime Minister na phawwa yaningdri haina pawmising da phongdokkhre loina na Congress BJP haiduna oida padaba ngangduna leiraga IDP singbo hongjinba yarabu mafamda so hongjin handrebasi kari lila sanaribano haina Bimol akoijamna hangkhre Assam da maitai mek takpi tambibagi class haudokkhre mitai irol ek loina silon apunbalok milal Assam ki lamjing makhada bam jarul tala maitai club na sinduna numit 10 ni chumna chathagadaba maitai mek takpi tambibagi class haudokkhre thauram sida maitai mek ki oja RK Monglaisana Milal Assam ki President Seram Herazit Maifa ki President Thangjam Brojen Hana ki General Secretary Maibam Sabir Uddin Khan Mite me ki Oja Ninthemayam Ongbi Kamlabati Sija amasung Social Worker Kongbom Gopi Mohanna Mathang sina Thauram Mapu Athoiba Mithung amasung Akhanaba Mithung Lenseng Oina Sarugya ki RK Monglaisana na phongdokki bada isaki irol ek sakhoranduna malem da saktak nabo honabada akhoi punamaki thaudang lai hai ki Seram Herazanda Haujikti Assam Lengana Official Lol Oina
loksin bata natana mahaisang singda tambibagi ayaba piraba imalol amadi maye ase mipung khudem ona chawkhatna bahona minarsi haike Gang rape tawraba matung railway track ta hundoklamba nupi makhong tatkhre mamang thagi kunga mari dagi thiba khangduna lairakiba sahi kunthra manga surabi nupi ama Panipat railway station da khamduna laiba train amagi manungda gang rape tawraba matungda Haryana ki Sonipat area da mahakku gang rape tawriba miyosing aduna railway track ta nupi adu hundoktuna thamnambadagi atopa train amana takpada makhong tatkhre hari victim oraba nupi aduna police ta phongdokibada matam kharagi mamang da railway station da nupa amana aigi ipuroibana tharakpani haiduna sangsilakloga aihakpu train gi ahangba saruk amada puki amasung mafam adada aibu makhoi ani hum sangduna rape tawkibani haiki Sonipat railway track marakta laiba dukan phamba miyosingna nupi amana lawbugi khonjal tarakpadagi sangsinduna yenglobada nupi asi makhong tatuna leirambani mahak haujik manangna po hospital amada layang sathari hairi India ki drug regulator na hidak tarataret khudakta yumgi toilet ta thadakhina ba paktak pikre Central Drug Standard Control Organization CDSCO na thokpa anoba guideline amada tongan ba hidak tarataret ki maming palladuna hairiba hidak singa semiyamgi yumda expire oiduna natraga sizinaduna laiba tarabadi khudakta yumgi toilet ta flush tokina ba paktak pikre CDSCO na fan khiba hidak singa ki manungda fentanyl tramadol amadi diazepam yauki hairiba hidak singa si asuki matik mapangal kanbana maram oiraga mathong maram khangdana sizinarurabadi khudongthiba thokpa yai hairi Mumbai di yumpham oiba medical college amagi pharmacologist na phungdokhibada hairiba hidak sing asi aran mongda natraga soibadagi dose lana angangsing yumda yokpa hui hodong amadi immune system solaba ahal singna sasin kiba tarabadi laikanaba honabada khudong sadaba kaya mayoknabada natana miyoi adugi thawai phawbo mangba yai haiki drug sing asigi manungda diazepam drug ase mamangaidagi hauna anxiety muscle spasm amadi sizinariba singna layang nabagidamagta prescription oina piriba hidangni diazepam asi expire oiraba matungda phawba hidak asigi pangtha hanbagi power adu pak handaba hidak makhal ama oiri masina maram oiraga expire oiraba matungda hidak asi huga pangkhak oirapa yai haidi Bengaluru da yumpham oiba brain surgeon Dr. Riyad Sadanara phongdokhibada miyamna expire oiraba hidak sing asi mathau hallabani haina longnari adubu expire oiraba hidak khardi mathau handaba khakta natana ku phawbo olakpa yai haiki environmentalist singna toilet hidak thadagano haina phongdokiba leirabasu CDSCO na hidak sing asi toilet thadako hairibasi khudakki oina hairiba hidak sing asina khudongthiba thohalakpa yabadagi ni haiki lalhobada sim card supply torambani haiba miyoi ama police na phare aina thingkraba lalhoba singda sim card supply torambani haiba miyoi ama Manipur police na phare hairi Manipur police ke paw man hai aina thingkraba prepak pro yauna lalholop singda sim card supply torambagi tamak phagalaba miyoi adude khumanthem Bikramjit sahi nipumdoi kiam sifai khundongbam lekai Thobal district tagi ni hairi mangondagi Realme 9 Pro Plus mobile handset amaka loinana SIM card chamaga sumna ahum phagat pangamle hairi amaromda police na thatroku serolosna hai Lampel Grass Colony area dagi KSPPW gi active card ama phagat pangamle hairi farba miyoi adudi huining sungbam George Bush Alliance laloiba sahi tarakani fat nasau mayai mamang lekai dagi ni hairi nakal amaromda Manipur police na pripaki active card ama su bamon kampu mayai lekai dagi phagat pangamle hairi farba miyoi adudi thoksom Wilson Alliance BK sahi kungataro bamon kampu mayai lekai dagi ni hairi Manipur da dengue na naba miyoi humdraga ne thoi shure miyoi ama laikhidre hairi Manipur da dengue laina sandorakpadagi haujuk phawda punna miyoi humdraga ne thoi dengue laina na nare aduga laina asina miyoi ama laikhidre hairi State Malaria Officer Dr. Salam Priyo Kumar na phongdokhibagi matungina January thadagi hauna kang makhal amana sandokpa dengue laina asina Imphal West Imphal East amadi Bishnupur district ta mapung oina sandokpa haurakhi laina asidagi ngakthoknabagi daba Manipur lengaki health department gi maikaidagi kang hidak kapthokpa amadi laina asidagi ngakthoknaba section tharang lokatnaba miyamda awareness pibagi thabak pangthoktuna lakli haidi masida natan laina asidagi ngakthoknaba Imphal East Imphal West ki manungda leiriba health center singda blood collection tawbagi khudong chabasu miyamda piduna lakli aduga RIMS amasung Jennings Hospital gi microbiology department gi confirmatory su I test tawbagi khudong chaba miyamda phanghanduna lakte aduga Imphal East amasung Imphal West singi manungda leiriba health center sing amadi Manipur gi mafam khudingda leiriba asha worker singna su laina asidagi ngakthoknaba thodang adu launaba su honari haidi Kaladan project Kumja 2027 na mapung phana loisinduna thabak hauragani haina Union Minister Sonowal na phongdokre Indo-Myanmar Friendship Treaty makhada leba ani na khusamnaduna paikhaliba Kaladan Multimodal Transit Transport Project Kumja 2027 na mapung phana loisinduna thabak hauragani haina Union Minister for Ports, Shipping and Waterways
Sarbananda Sonowalna Phongdokre Union Home Minister na pau ki mifam amada mathaki wafam ase phongdokladuna project ase India ki Act is policy ki yamna maru oibe yumbi makhong ama haibade lab line for the region ama oigadoribade mahana makha taraduna kaladan project ase yauna awano poklamdamda isingi lambi semgat sagatuna kumja 2027 phawbada lamdam asomda waterways da aphaba lamdam ama oihanaba ministry asina lupa crore lising manga invest tori haidi Union Minister Sonowal na makha taraduna kaladan project na Kolkata dagi Myanmar Sidway Port phawba samnahan gani makhata na paletwa phawba inland waterway laihanbaga loinana makhata na Mizoram gi Jordan pui phawba samnagani project asina mai pa na loisilakpa matamda awangpo India amasung Southeast Asia ani gi marakta amata ngairaba trade route ama oiramba Siliguri corridor asigi mahut sinduna hena lambi tension badana tana lalol etiki lamda su hena mapung phana chathaba ngamlagani masina Bangladesh Bhutan amasung Nepal chatpagi lambi su tension baga loinana Sathok Sasin ki paisa su hanba ngamlagani haina su ministry na phongdokhi Kaladan project asina thabak haurakpada Kolkata dagi Bangladesh ki Tekna port phawba jahaz ta posai puraba matung port asidagi by road ta Tripura gi Sabrum phawba yogani amadi project asina Myanmar dagi sing timber seafood amadi garments sing export tawda hena khudung sahangani aduga Myanmar da cement steel amasung atai construction material sing thajingani project asina awangno poklamdam gi international sea route singa samna haduna Southeast Asia ki gateway amasu oiragani haina Union Minister Sonowal makhata na phongdokhi haukiba sahi ani sigi manungda awano poklamdam da paikhatliba atai inland waterway singapagi punna lupa crore lising amagi project sing paikhatli masida permanent cargo terminal amasung skill development center sing likhatpa yauri lagliba sahi tara asida awano poklamdam dagi naha lising Yankairom Maritime School Development Center Guwahati the training pinaba padam thamle Guwahati Tezpur amasung Dribugar da Water Metro Project paikhanaba thaurang tauri thaurang sigi manungsanna Cruise Tourism Infrastructure Community Jetty Cargo Terminal amadi Weather Forecasting System yawba Lighthouse semgatpa yauri thaurang asi mapung pharak matamda awangno poklamdam ase waterway based trade tourism employment da chawna khudongchaba phanghalagani haina Union Minister Sarbananda Sonowal na phongdokhi Ahmedabad Air India plane crash tawkhibagi preliminary investigation report thagalakle kaikhibagi maram khangdri mamang tha June 12 da Ahmedabad ke international airport Air India ge Dreamliner 171 take off tawkhraba matung pokhaibdagi punna mioi sani ga hompu sikhiba amadi mioi amakhaktam hingbagi thawdo adubo thijiliba investigative agency singna Ministry of Civil Aviation Government of India da preliminary investigation ki report pikhalakre haidi agency na phangba pawgi matungina paikhalak preliminary investigation report aduda haiba plane asibu karam tawna kai khibano haibdu chapchaba khangpa ngamdri haidi Air India Dreamliner 171 Ahmedabad ki airport ta take off tawraba mandung kai khibagi thawdo asiki thijiliba agency sing adudi Indian Air Force ki technical experts sing amadi AAIB gi officials sing Hindustan Aeronautics Limited amasung US National Transportation Safety Board yawba team asibu lusingliba AAIB gi Director General na sahi tawduna ministry da pikhalakibani haidi investigation team masida aviation medicine specialist air traffic control officer sing saruk yaki haidi padmaya badi haidi investigating team masina plane kai famda thijen humjen bagi thabak sa thaba matamda plane asigi black box phangba ngam kiba sina plane ase karam tawna kai kibano haibagi chapchaba khangba ngamdraba su kai kibagi maram sada 50 di khangba ngamlagani haina su panare investigation asida phangkiba black box ase tonga balebak sing maroina UK USA France Italy Canada amadi Russia da thaduna black box yawriba recording ase kupna analyze tawna ba honari haina phongdorakle amaromda India gi oina de international flight service tawriba plane sing da yawriba black box yawriba data sing ase kumna analyze tawbagi khulai matik chana leitabana kai kiba plane adu da phangkiba black box sing adu mapagi lebak sing ase da thaduna data sing analyze tawna ba honakibani haina civil aviation gi official amana phongdorakle